Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jumpa lagi sanak dari CCTV Pal TV Palembang. Laskar Wong Kito galo sanak. Laskar Wong Kito galo. Wow, besak nian. Besak nian sanak. Di Lorong Wakaf. Wah, ya Allah. Astagfirullahaladzim sanak, besak nian, uh. Mama. Allahu Akbar. Woi, besak nian, ya Allah. Mak, mak aja. Allahu Akbar, ya Allah. Wah, Allah. Ya Allah, budak kecil itu. Di Lorong Wakaf sanak, samping Pasar Tikus, Pasar Empat Ulu, di Lorong Wakaf. Dari Pal TV, Laskar Wong Kito sanak. Allahu Akbar sanak. Allahu Akbar. Allah. Awas lu, kabel, kabel, kabel. Kalau kayak gitu. Iyalah, kabel kalau kayak putus. Rokok, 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 rokok. Dari berita TV, Pal TV sanak. Allahu Akbar, ya Allah. Wak Saman sanak. Tolong yang dak katik berkepentingan nyawa, minggir itu. Allahu Akbar. Ani, Ani, Ani. Balik, balik, balik. Nyari anaknyo sini. Allahu Akbar. Ini aman. Wakaf tu. Wakaf tu, wakaf. Allah. Habis lah. Nah, cepat ngomong senter terdepan. Ya Allah, ngomong senter dulu ya, cara. Ngomong senter terdepan. Ngomong senter. Allahu Akbar. Ngomong senter ya, para Ian, Ian. Bener, ngomong senter tengah. Iya. Kita lewat pas di Pasar Empat Ulu sanak di Lorong Wakaf dari berita Pal TV, Laskar Wong Kito galo. Laskar Wong Kito galo sanak, Pal TV. Daerah Palembang, Sumatera Selatan. Mentok di situ lah, pila. Enggak, yang enggak aman, aman. Aman. Habis itu, habis, habis. Itu lah depan itu. Mau senter depan, Bang. Dah kena sekarang, belum habis, dah kena. Ya, cuman masih dipadam ke? Pucuk masih ada. Masih dipadam ke? Wah, Allahu Akbar. Di Rorong Wakaf sana. Dari berita Pal TV, Laskar Wong Kito galo. Beuh, tu sampe nah, sampe ke atas sana ah. Ini nah, ini lah, ini. Allah Akbar, tu masih ado nah, pucuk ah.